nainde nige kiumbe kya Wanakandarasi kaunti ya Kisii abyariganirie koika busyo bwekigambiro aso kwamereria gusegukana okoinanwa kwega siasa Wanakonda kiandabuka ase serikali ye kaunti ya Kisii bakorawo no munyakirogo bo Mr. Bosire nigo bono babuliro mu Gavana we kaunti ya Kisii Arati kobakana chibesa cyabo icibabete bagokorera emirimo Josephat Amisi no roboti urwaso wime Asentunda ende nigo abadelegate bo Wanakonda ime kaunti ya Kisii banyarako bakomerana ise uburayibo munyakero Bosire ase banyarako bakwanira mangana baringete kati yabo chi pending bills na boigo okoina na chigasi gochia asa Wanakonda ime kaunti ya Kisii intu rero igabana Wanakonda tuacha na tumirane asingencho yebintu bibere ekemo pending bill na mangana ichigasi chinya aigabana tolentole na baminto uyo minto ko kwana go koliga iga uyo minta atanja secretary general uyo minto of money our coordinator chenda ya ito ibere achenda na mbe yamo pending bill ama deni ya Wanakonda batanya gwakanwa emyaka ya etire namba ibere amangana ichigasi chiatangaso nga chikontoreta kianda chioka chikoewa chiachenda ibere chobwate litukerio egento kero twakwanira ore ya pending bills jaring budgeted nga ba contractor ba kanu 2022-2023 konwelio bese jinjanya wakanu kwa chichete chirebengi and the regime His Excellency Arati is sitting on that money chibese ichio tatagiti wakana ba contractor ako kwana negetasini Ndizi TV nigo Wanakonda batebire barachiko bagwikirana ase kigambiro lyogoterena kwena na chigasi ochia asa Wanakonda kiandaboka ime county eyo ya Kisii oganto merana na Wanakonda baminto muracha maniateba okwanira igoro yekinda twarego petition twarego enda court otenenia chi contract cha chigotebo jujo kono monto yomo ase a constituency engima yonga Kisii county yo twara bantu kiandaboka bakoira county engima bantu kianda bakoira almost 3.4 billion ejira 30% of development ya budget ya Kisii. Number 2 bantu kianda mbaliko chikokora gazi twakorera fine tuning ya keregendo kobeka tole case una tokobeke case ekyo etutagete abantu baito ba Gusii bonsi peace babeta banyorobo subole bwabo batuale freedom yabo bakole bintu toramo nandekera tokokora mangana aya toliko yakora tuchaetonde gose tokokora kende gyonse etukokora mangana aya esengenjo nga sanity must be there kurengana no coordinator wa Wanakonda Abu Ofman Ndieki nigatebire omusangirekano bwelitkolia lero nigo orengete chidelegate choka entumerana buna delegates abantu bande twarole bakubulia mangana mange nga chicontract cha umerana chiarenge kianda ndagete ko basomiri chiko e constitution yaito delegates babere kuru every sub county chinguru choko umerana ekere delegates ba chire abuye bangana contractors responsible ba umerana to kwanirane nere egere chibese chiakanu aba contractor baito bachandikire simply because batara akanu no ene bukwego tebanga bese chia bantu bakorire gasi nchirara mu buko igarwa jinyorere bokimambe oigo omunyakirogo bwa Wanakonda ase Lake Region Kennedy Nyakundi na watu basemyobo. It is very shameful egeto korore bintu bunebi nande munantu abaraito chole we want to tell mugabana wito aira ne back yari gereji kyara na abwateri chiko ya procurement na abwate technical people ba procurement tiaba mu advice because by the end of the day into what the PPRA and I want to support the Kisii Control Station move to court. We as Lake Region we are going to support you. I want also to petition a party leader yote ya ODM Honorable Raila Amolo Odinga I intervene in this matter in Kisii. Nigo boigo Wanakonda abubararirie anene omusangirekano monene wirachiko bagokorekana asa matuka mutwe iliokwena kebuno nyaleko bagokoleta amo Wanakonda bonsi ime county ya Kisii na boigo badia ba Lake Region chairman yakwa no Kisii County Contract Association omokutano no monene sana na ande I'm going to invite aba contractor monsi Korumigori Omabei Siaya Kericho Bometi Bungoma ngocha baro mokutano oyo dotwaro mokutano monene tarehe 12 chira Aramisi onde bwensi ro Wanakonda onde bwensi ole contractor sariki 12 chinsainye kulipoteri gataseni kia Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Mbiya mono muri kaito Josephat Amisi ase or bot yororo ikranu abale mibeke